Cuando pasee o acampe, elija lugares limpios y sin matorrales. Use carpa con piso, cierre y sin agujeros. Guarde alimentos en envases resistentes y cerrados. Mantenga ollas y utensilios siempre limpios. Bote la basura en recipientes cerrados. Si es necesario, entiérrela. Depende de nosotros prevenirlo. Cuídese del anta. Contigo, mejor salud. Gobierno de Chile. Ministerio de Salud.